Góðan daginn, gott fólk. Þeir sem eru búin að stilla inn og ætla að vera með okkur í dag. Hér innan skammst fyrir að hefjast upphitun í forkeppni karla á Íslandsmóti einstaklinga 2026. Jóhann Ágúst heiti ég, ætla að vera hérna eitthvað að reyna að segja ykkur frá því sem gerist hérna í dag í streyminu á og til. Það allir mættir. Allir að gera sér klára eins og sést hérna svona í streyminu. Við erum með 2 streymi, annars vegar frá 15 til 18 og svo 19 til 22. Og innan skamms þegar að upphitunin hefst þá verður spiluð tónlist að vanda hérna í húsinu og þá þarf ég að slökkva á hljóðinu í streyminu. Því ef við gerum það ekki þá kemur einhver sár einstaklingur sem að telur sig að rétt á þessu vídeói og verður með smá vesen. Þess vegna þurfum við að slökkva. Staðan mun koma inn á Facebook-síðuna hjá Klí eins og vanalega. Bara keilusamband inn á Facebook, facebook.com keilusamband. Við skoðum kannski pínupons hverjir að fara að spila hérna í dag ef við náum því. Nei, sannlega náum við ekki áður en upphitunin hefst, það er bara mínúti í þetta en það er allavega allir mættir. Og skulum koma bara inn á eftir þegar að upphitunin er að klárast eða er búinn að skrúfa niður í tónlistinni og komum við inn og förum að segja hvernig þetta er raðast upp. Það er svo 8 leiki framöndan, færsla eftir hvern einasta leik eins og vanalega. Vinstri brautin fer niður 1 sett og hægra brautin upp 1 sett. Og seinna í dag klukkan 6 þá verður milliriðillinn í mótinu spilaður og þá eru bæði karlar og konur. Það eru 12 bestu konurnar eftir umferðinni í gær og núna þarf ég að fara út.
Jæja þá erum við alveg að vera klár til þess að byrja. Eða þeir, við gerum nú lítið hérna bakvið. Við ætlum að aðeins að fara yfir hver að spila hérna. Við erum að spila á brautum 11 og uppur. Og við byrjum aðeins að fara í nafnakallið þetta. Þá á brautum 11 eru meistari Stefán Klasen og ennþá meiri meistari Adam Geir Baldursson. Á braut 12 eru Þóra Már Þorbjörns og Haukur Leó Ólafs. Á 13 eru þá Þorgils Lárus Garðarsson og Matthías Leó Sigurðsson. 14 Tómas Freyr Bergvarsson og Matthías Júlíusson. Á 15 og þá erum við komin inn í annað streymið. Þar Adam Leó Klasen og Arnar Óli Strömm Ólafsson. 16 Óskar Berg Gústafsson og Hinrik Óli Gunnarsson. Það getur verið ágætis pörul þar ef þið ná að gíra hvorn annan upp í dag. Á braut 17 eru Kristján Nínisson og Róbert Sigurðsson. Á 18 Evan Gilborum og Hlynur Örn Ómarsson. Upp í efra streymið þá það á 19 Magnús Sigurður Guðmundsson og Haukur Benediktsson. 20 Gunnar Þór Ásgeirsson og Hafþór Harðarsson. Það var annar par sem getur gert eitthvað skemmtilegt hérna í dag og ná að spila sig saman. 21 Magnús Geir Jensson og Mikael Aðrar Vilhelmsson og síðast ekki síst, skulum við segja, á braut 22. Vistararnir fyrir Bragason og Guðmundur Sigurðsson. Öðlingarnir þar. Já, þetta bara að rúlla hér í gang. Skorið komið inn, einhver að byrja á fellum. Klassi með 2 fellur í rauð hérna á braut 11 og 12. Þið fylgist hérna bara með live skorunu og svo komið inn á eftir að það eitthvað sérstakt gangi.
Við verðum eiginlega að koma inn í þetta streymi hérna. Leikurinn að klárast, en á braut 11 og 12 það þannig að Stefán Karlsson fyrir 2.78. Adam Geir sem að kasta seinna kasti í kasta seinna kasti kast 2 í 10. Hann var að stræka út, hann hefði getið unnið klassa með einum pinna mögulega. Það hefði verið að fara í 2.79, 2.80. Fer í 2.66 til 66. En hörku leikir á strókunum. Þannig að þeir byrja með lótum. Við séum það á það, drumlistarar. Og skoðum aðeins hvað annað að frétta hérna inn í þessu. Þá það Freyr með sjöglennu, 10, þær. Robert Dan getur verið að fara í 2.79. Já, komum aðeins áttur hérna inn á eftir þegar við sjáum stöðuna. Við erum hérna nokkrir sem að kasta í 8. rammanum. 11-12 er búið. Þrettán og 14 er að vinna í 8. rammanum. 15 og 16 er að klára 10. 17 og 18 og 12 gæti.
klára þetta, strákanir. Róbertan er í 2.46. Sækir 2.79. Sigurjón á 1920, hann getur verið að fara í 2.10 sem hann gerir. Þetta er svolítið að fara hérna á 13 með þetta fyrir 95. Æstelgar og Tómas Grær með 2.46 að því breytapari. Sjáum sem vist hérna Haukur vera bara síðastur. Já, Mikael Aron er líka klára. Þeir eru hérna á 1920 og 21.2. 2.32 er líka. Þetta hefur ekki glemmu. Verið það búið, ég ætla að koma inn með stöðun eftir augnablik og verið að færast. Ég ætla aðeins að skjóta inn hérna bara frá dögið olíugrafinu. Þannig að fólk sjáu það aðeins. Þetta er svolítið hérna spilað í ECC burðinu frá í fyrra, 25, 42 fet. Og núna því að það er bannað að nota mjúkuboltana, þá verður fróðilegt að sjá hvernig við leysa þetta. En heilt yfir sýnist mér vera svolítið þokkalegt skor á svona flestu. Kíkjum á það hérna eftir augnablik. Það er staðan fyrir að detta inn á Facebookina. Sjáum hérna 12 efstu á skjáinum inn í húsinu. Og strippan er farin að stað þar, þannig ég þarf að bíða eftir hún komin hérna í augnablikshringinn, komin. Skjöra klassi, byrja á fullum. Við förum bara strax yfir hvað skori í 12. setinu núna. Það er Hlynur Örn með 2.12. Kemur þetta inn, þessi Magnús Sigurjón síðastur, svo til. Nei, klassi, fyrirgefðu, Stefán Klassen, 2.78. Síðan er Magnús Sigurjón, Skagamaður, 2.70. Og Adam Geir Baldursson í 3. seti, 2.66. Adam Geir í 3. seti, 2.66. Tómas Freyr Garðars í 4. seti með 2.46. Róbertan Sigursson kemur sem í 5. seti. 2.46 líka. Það var Mikael Aron Vilhjálmsson í
sjötta sætinu, 2.32. Þorgils Lárus í sjöunda, 2.31. Henrik Óli Gunnarsson, 8. sæti, 2.24. Viðstur Bragason, Freyr Bragason, 2.22 í 9. sæti, 2.24 segi ég í 9. sæti, 10. Gunnar Þór Ásgeirsson, 2.23. Evan Gunnbóra, 2.15 í 11. sæti, svo Henrik, nei hérna ekki hérna, Hlynur Ómarsson í 12. Kíkjum á Facebookina og sjáum hvort það sé eitthvað dætt inn. Það er eitthvað skor hérna fyrst þess að í leiknum núna, þannig að það sem getur að fá póstinn á í þessu bók. Verður það bara þess að meðan yfir dagskrána framundan. Þessi leikir hérna, 8 leikir, eru spilað núna til fram á hádegi, frá 8 til 12. Og í kvöld aftur klukkan 6, 18:00, þá ætlum við að fara í milliriðilinn. Og hérna 12. konurnar og 16. kallarnir eftir daginn í dag fara þá í milliriðil og spila aðra 8 leiki. Það þýðir að það verður búið klukkan 10 í kvöld. Svo morgun klukkan 5 mánudaginn þá fara undanúrslitin fram. 8 efstu úr hvorum hópi, kynjahópi. 8 efstu konur, 8 efstu kallar fara í round-robin keppni innan síns boxaðila, maður og mann, 7 leikir. Og svo slóðum við í helgarana partí á RÚV 2 og hérna verðum úrslitin í beinni þar. Hvetjum ykkur til að deila þessu út allt að við verðum þar í sjónvarpinu og á smá áhorf og þetta. Síðan endilega allir sem geta hefur komið að kemja í keiluhöllina. Það er bara betra sjónvarpsefni þegar myndavélarnar sjá fullt af fólki staðra á sportið sitt og hjálpar okkur þá líka í leiðinni að sýna sjónvarpinu að þetta er sport sem er þess verið að horfa á og fylgjast með. Við vitum það að innan RÚV eru aðilar sem að finnst bara hreinlega ógeðslega gaman að sýna frá þessu. En það þarf líka að selja þetta upp í dagskrárgerðina. Sem maður reyna að tala eitthvað með hana við undir skorinu og vinsta leiknum þá er Sigurinn bara að halda áfram á 17-18 og 3 ár í byrjun.
Já, þá er stafgóðin. Kíkjum aðeins á hana. Hvað segir... Hvað segir skæðigóða? Já, við fórum náttúrulega bara í 12 áðan hvað er að mér. Það var náttúrulega þegar voru 12 konur í gær, en það er 60 kallar sem voru áfram núna. Þannig að við endum á 12. seti hliðinni og 2-12. Adam Pavel er í 13. með 2.11, Sólbergur Róskar 2.10, Hafþór Harðar 2.1, Matti Seldi 2.5. Við setjum þá í neðst að setja við inn eins og er, en auðvitað þetta breytist. 17. Tristan Manni, hann er 1.92, bara 5 km. Arnar Óli Strömm Ólafsson, hann er 187, svo kemur Tryggvi Leó 184, Gummi Sig 179. Ásamt félagsinn Þórarni Má 179, Magnús Geir 172, Haukur 164 og Matthías Leó 162. Svo veitum við, þetta er bara tölur, þetta er fyrsta leik. Þetta ættir að bara jafnast. Magnús komið með 4, Sigurjón á 17. Eitthvað fellum hér og þar og þar og hér. Við komum inn aftur eftir.
bara sopa þessi búin, þú veist. Það var 3-6 búin, 3-6, 10-10. Já, og hann á að fá 6 í stað. Tók 3 skipti 3. Tókstu 3? Já. Annars skiptir sem bara að hreinsa. Það er að reyna að hjálpa þér. Ekki veikur af. Glennur
Það held ég nú. Sjá, það er að klára hérna. Annars fyrir að 10. Tristan, 10. líka á 15 og 16. Hlynur síðast er á 20. Tómas er að fara í 2.47 cirka átt. Hlynur getur verið að fara í 2.58. Fjórir frá Tómasi, sjöglanna þarna í restina. Nei, herru, nú dreifur hann yfir. 5, 2.53.
Þetta er svolítið missa þetta 1.54. Þá er það komið topp 12. Byrjum þar allan þegar við sjáum það á skánum. Tómas Haug fór í östarsætið með þessu leik. Slétta 500. Ágætt, 250. Og Adam Geir Baldursson er í öðru sæti. 477. Klasen Stefán 476. Inn á veturinn. Magnús Sigurðan Guðmunds er í 471. Línar Örn kominn í 5. sætið. 465. Evan Úlborón er í 7. 462. Mikael Aron 7. 455. Hafþór Harða í 8. 445 líka á Björn Sigurðs í 9. 45. eins og tala. Hinrik Óli Gunnarsson í 10. 427. 11. er þá Gunnar Þór Ásgeirs. 426. Ásgeir Mark Gústafs er 12. 423. Þessi leikur 3 af 8 komin í gang. Streymir á 15-17 eru Magnús Sigurðan og Haukur. Þóran Már og Haukur Leó, Magnús Geir og Mikael Aron. Og hérna Tómas Freyr og Matthías Helgi. Streymin á 19-22 eru Stefán Persson, Adam Geir, Ásgeir Freyr og Hinrik Óli. Þorgils, Lárus og Matthías Leó og Evan og Hlynur Örn. Og út úr streyminu sem verður ekki með 14 til þeir hérna Adam Páll og Arnar Óli Strömm, Kaffi og Gunni. Á 13 eru þá hérna Tristan Húni Róbertan og Freyr Braga og Guðmund Sigurð. Skoðum hvort það við erum stöðu. Einhverjum að það setja hann niður. Þá er staðan komin inn. Við höldum áfram út frá hérna 12. sætinu sem við sögðum, sem var í Tómas Gústafs, þá í 13. er Adam Páll.
14. er Þorgils, 15. er Trausta Máni, 16. Matthías Leó, 17. er Freyr Braga, 5 pinnum frá, hann slettar 400, 18. er Guðni Sig, 19. Haukur Benediktsson, 20. Matthías Árni Júlíus, 21. Ragnar Strönd, 22. Þorvar Már, 23. Magnús Geir og 24. Haukur Leó. Það er aðeins að skoða það skor og það er lágt en það getur verið eitthvað ástæða. Hérna kíkjum inn á þetta.
Flottur leikur.
Þetta er belgis. Þetta er belgis. Nei, þetta er sættur. Helvítis hamra. Fyrsta skipti, annað skipti og þremur í dag. Hvað er ekki að prófum? Síðasti leiku var frekar erfiður. Já, fyrri hlutin. Fyrri hlutin, já. Það er að vinna gumma. Ég er að vinna gumma, skilur. Sjálfur. Næsta áskorun dagsins. Þetta er alltaf þessar á... Það er aftur með eigur. Þetta er svona... Gerð fyrir næstu helgi. Það gerum við næstu helgi. Takk. Þá er svo mikið sem leikur 3 búinn og 4 farin í gang. Henrik Óli hendi hérna hressilega seríu, hann spilaði hérna 2-8-6 í lokinn. Svo sem ég eftir seti held ég örugglega með 7-13 eða eitthvað. Það er græn eftir að slórið kom inn á síðan okkar. Förum aðeins yfir hérna þar sem við fyrir utan streymið á 11-14. Það er Tristan og Róbertan og Evan og Hlynur, þeir eru alveg á hólf. Haffi, Gunni, Haukur og Magnús Sigurðar, þeir eru hérna á 13-14. Og inn í annað streymið 15-16, Magnús Geir, Mikael Aron og Freyr og Gummi Sig, hlutlega. 17-18, Klassi, þetta er Þóra Már og Haukur Leon. Svo fyrir við streymið á 19-22, Tómas Freyr Matthías Helgi, Þorgils Lárus og Matthías Leó á 19-20. Og
topp eru þá Óskar Karl og Þóri og Óttar Páll og skoðum hérna þessi komin staða. Sýnist svo. Nei, ekki. Það er bara Mikael Aron í fyrsta seti. 7.24. Spila 2.69 hérna í lokin. 241 minútur. Henrik Óli fór í annað setið með 2.86 fyrir 7.13. Hafnir í 7.70. Í þriðja seti. Fjórða seti Stefán Larsen, hann er með 6.98. Tómas Freyr er í 5. seti með 6.88. Magnús Sigurðsson 6.84. 7. seti er Ásgeir Karl 6.70. Evan er í 8. seti með 6.62. Gunnar Þór 9. setinu með 6.61. Adam Geir í 10. með 6.60. Þorgils Lárus er í 11. setinu 6.45. Gunnar er í 12. 6.40. Matthías Laufey 13. 6.37. Róbert Daníel í 14. setinu með 6.11. Adam Pavel í 15. með 604. Freyr Bragason í 16. með 573. Þá kemur hérna 17. sæti Tristan Máni, hann er 22 pinnum frá köttinu. Gummi Sigur í 18. 42 pinnum, hann er jafn hérna Hauki Benedis sem er í það er svona tæknilega að segja að þetta verið 18. og Gummi í 19. Það er með hærri leik Fredrikur náði 42 pinnum frá köttinu. Arnar Óli er 20. 46. Þóraðan Már er 50 pinnum frá. Matthías Helgi 52. Magnús Geir er 23. 81. og Haukur Leifur 24. 53. Það er spurning hvað er að gerast í þessu leikjum. Sötan auðvitað Kvassi að byrja á 3, 4. Svona bara allavega hérna. Núna verður áhugavert að sjá hvernig hérna hvernig menn tækla hérna breytingar sem verða eðlilega á brautunum. Og hvort að hérna mjúkboltabannið gerir í rauninu svolítið það sem er að hugsa til þess að það gerist. Veiðimenn fyrir kostu að fara hérna inn í brautina. Það eru pælingar. Heyrðu, við minnum á að í dag, 6 í dag, eða kvöld, verður hérna fyllireiðillinn. Þá eru aðrir 8 leikir í boði. Nógu keilu framöndan í dag. Þessi deild hérna milli upp á Skaga, það verður stemming.
Við erum bara aldrei. Allar ferðir og gerðir maður. Þetta er ekki alveg. Ekki alveg hvað fyrir henni. En, það er bara alltaf ára. Jú, það er eina leiðin í þessu sem er leikt. Skiptir mestu máli fyrir. Skiptir mestu máli fyrir. Þá förum við.
Davíð Barnar. Hugsa maður um mig, já, ekkert. Við erum bara á einhverju blaðri á göngum. Getum við séð þetta hér. Sjá. Þar leikur 4 konum hús á þeim strákum. Kíkjum við þessu stöðuna. Stefán er í fyrsta sæti með 929, 232. Mikael Aron í öðru sæti, alveg heilum pinn á eftir 928. Gunnar Þór í þriðja, 10 pinnum eftir Mika í átján. Hafþór Harðar í fjórða með 911, Hinrikból í fimmta með 904. Svo kom það Tómas Sveiran og Tómas Sveir báðir með 900.
Ásgeir í 8. sætinu með 8.95. Adagir í 9. sætinu 8.49. Ími leikir á honum í dag og náðan 10. sæti er Þorgils Lárus 8.14. Ég sagði 8.14, hún er bara 8.44. Eva Pinna þar á eftir í 8.43, Finnur 2 þar á eftir 8.41 í 8. sæti. Matthías Leó er í 13. sætinu 8.36, Adam Pavel 14. með 8 slétt. Robert Danir í 15. sæti með 798. Tristan Máni í 16. sæti með 740. Hann er á rauðlínunni. Þetta er helminginn af leikjum dagsins. 17. sæti er Freyr Bragason, hann er 9 pinnum frá köttinu, 731. 18. er Ragnar Óli Strömm, hann er 34 frá. 19. er Matthías Helgi, 37 pinnum frá. 20. Guðmundur Sigurðsson, 39 pinnum frá þessu. 21. er Haukur Benedikts, 66. Þóraðan Már er í 22. 69 frá. Magnús Geir Einarsson með 122 pinnum frá og Haukur Leó síðastur 24. sæti 174 pinnum frá. Förum aðeins yfir hérna hvernig þetta er að spilast núna fyrir utan streymið á 11.14. Það er Ásgeir Karl og Hinrik Óli og Magnús Sigurðsson og Haukur. Það er 12. Síðan á 13.14 Mikael Aron og Magnús Geir, Evan og Finnur. Svo komum við inn í streymið. 15.16 þarna var Adagir að feikja, en við tókum okkur 9 feikju. Þannig að flessi eru saman og síðan eru það Gunnar og Hafþór eru á 15.16. Höfðingjarnir Freyr Braga og Gummi Sig eru á 17. Þorgils Lárus og Matthías Leó á 18. Hitt streymið Adam Pavel og Arnar Óli á 19.20 með Þórðum og Víki Leó. Á topp eru Tristan Máni, Róbert Dan, Tómas Freyr og Matthías Helgi. Klukkan er rétt rúmlega 10, mér sýnist að vera svona sæmilega á tíma með þetta. Þetta er að klára klukkan 12. Hérna þokkalega leikir hérna í þetta 2.78 2.86 til 70. Það er gaman að sjá hvort eitthvað er að henda í 300.
Haltu bara áfram að hamra vasast hérna. Ég ætla ekki að reyna að fara þétt, sko. Ég er bara eftir.
svo bara leggja þetta bara. Legg þetta. Ekki henda. Það er fyrst tvo. Sem er vekk á sumri.
staðan komin inn. Við erum komin inn í leik 5 eða 6 hérna segir þetta ekki. Það er 5 búinn. Við förum aðeins yfir hérna bara sætin sem eru. Það er kannski yfir svona stöðu 5, 6 sætin og hérna svo hvar er kröftið og það vantar mikið upp að við komast inn. Nú erum við svist hérna. Það er að gerast svolítið hérna núna í svita leik þegar maður er viðbúið að menn þurfa að fara svolítið djúpt inn í brautina og senda hann út. Inn í hú, hérna fyrsta seti Mikael Aron 1175 sem er 235 meðal eftir 5 leiki. Stefán Klasen er öðru 1130. Gunnar er 1 pínu á eftir 1129. Gunnar Þór er 10 pínum á eftir öðru sætunum, eða 1220. 5. seti Magnús Sigurjón, hann er 1112. Það er minna sá sem að sitja núna í 6. sætinu sem er hérna neðsta sætin í úrslitum. Það er hann Tristan Máni Gunnarsson, hann spilaði 268. Síðasta leik reif sig svolítið í gang. Hann er í 1008 eða 202 í meðaltali. 17. er Matthías Helgi Júlíusson, hann er með hérna 905, hann er 103 pínum á eftir. Freyr Braga 133 pínum á eftir. Gummi Sig 141 og það er meira. Þannig að nú held ég eða giska að það fari að skilja svolítið á milli. Milli þeirra sem fara í topp 16. Hins vegar eins og staðan er alveg ógeðslega jafnt varðandi leikum okkar bara að tölum. Hverjir eru það topp 8? Það er allt sem út veist þar. Þessi leikur er ágætlega stað. Það er bara að segja hverjir eru að spila hvar. Hérna fyrir utan streymin á 11 og 12 eru Magnús Geir og Mikael Aron, Tómas Freyr og Matthías Helgi. Bæði Tómas og Matthías Helgi eru að byrja á 3 fætum. Ég er að fara inn í 4. ramma. Á 13 og 14 er það Ásgeir Karl og Henning Óli og svo hérna Stefán Klasen og Adageir. Adageir byrja á 8. og 1. ramma og svo 3 fætur í röð. Það er inn í 5. ramma núna. Ef við kíkjum á hérna 15 til 18 en í annars streymið þá hefur Evan og Hlynur og Þorgils og Matthías Leó, þeir eru á 116. Matthías Leó kom með 3 í röð. Það er farin í 4. ramma. Og 17-18 eru Gunni Hafi og 18 Braga og Arnar Óli. Það er svona vagninu tilvokað hérna. Í hinu streyminu upp á top. 19-20 eru Freyr og Gummi Sig. Tristan Máni og Róbert Dan þar með. Á östuppi Þóra Már, Haukur Leó, Magnús Sigurjón og Haukur Bill. Hvað er að fara að gerast? Matthías Leó fær 9 breykar strax í raunina. Tómas fær 9 feikir líka. Við erum svolítið fyrir neðan hægt að gera á 4. fjöllinu í röð. Tekur smá svona DJ dans upp á stígbraut.
Matthías Helgi fór í Brooklyn og hrópaði svo niður svolítið. En núna fyrir að skilja það held ég. Næstu leikjum, breytin að byrja að breytast mikið.
Hér að það verður að bíða eftir hérna að 11 og 12 klári. Matthías Helgi, eitt kast eftir er að fara í 2.34. Það var nefndur í sófram. Heldur betur núna er að fara að koma í ljós að hérna sumir eru að stragla. Komið þetta langt inn á mótið. Matthías Helgi kláraði þetta fullur. 2, 3, 4 hjá honum. Topp 16 upp á skjáina. Gunnar Þór kominn í fyrsta sæti. 13.85. Innri Gól í öðru sætinu. 13.53. Matthías Leó sem spilaði 12.7 núna, hann er kominn í þriðja sæti 13.46. Mikael Aron í fjórða sætinu 13.39. Þór Harða í fimmta 13.35. Leikur Sigurbjörn. Við förum að sé við hérna uppröðuna og við erum að tekka stöðu. Sérst áfram að leika stöðu. Utan streymis á 11 og 12 eru Stefán Glesin og Adam Geir, Þóra Már og Haukur Leó. Á 13 og 14 eru Þorkels Lárus, Matthías Leó, Tómas Freyr og Matthías Helgi. Inn í streyminu á 15 til 18, Adam Hafel og Arnar Óli, Ásgeir Karl og Hinrik Óli á 15 og 16, 17, Tristan Manni og Bert Dan, 18, Evan og Hlynur Örn. Og hérna upp á efsta sætinu, fyrsta sætunum, 19-20, Brautur 19 er Magnús Sigurjón og Haukur Freyr, Gunnar Þór og Hafi og á topp Magnús Geir og Mikael Aron, Freyr Braga og Guðmundur Sig. Og svo er hann betur stöðunni, það er 11.91 í 16. sætinu.
þá staðan. Staðan til 6, hún er komin inn. Gunni hendi sérst í 2.65 og fór þá í fyrsta setið, 13.85. Henni góli var í 2.24, öðru setið með Matthildi á 2.57, tveir fráleikari Almur á 5.7 og 5.7. 13.46, Mikael Aron í fjórða, 13.39, Haffi í fimmta, 13.35. Atager í sjötta, 12.96. Larsen í sjöunda, 12.92. Skammt undan Hlynur í 8. sæti, 12.89. Tómas líka skammt undan, 12.87 í 9. sæti. Magnús Sigurjón 12.74, Adam Pavel í 11. sætinu með 12.38, Þorgils 12. 12.34, Evan í 13. 12.29, Óskar 14. 12.08, þetta er slakaleik núna áðan en hann bara lífur sig í gang, strákurinn. Hann sátt þess að þetta myndir að breytast þetta. 15. er Róbert Hann í 11.92, Pinnar eftir hann þá Tristan í 16. 11.9. 17. sætið er Matthías Helgi Henni 52 minnum frá línunni. Haukur Ben 18. sæti 151 pinna, Gunni Sig 152 pinna, Freyr 154, Arnar Óli Strönd 106 pinnur frá Knapparna. 22. er Þórar Már, 23. er Markus Geir og 24. er Haukur Líó. Skoðum þetta sko munurinn á 7. sætinu og því 10. Það er alveg heili 4 pinnar í meðaldal. 10 pinnar, 15 pinnar niður í 14. sæti. Þannig að þá er ég aðalega að hugsa hvernig þetta mun enda til þess að vinna sig inn í topp 8. Það er náttúrulega skori fylgir, gleymum því ekki, skori fylgir í Þorgeir miklu millireiðinum á eftir. Það er í kvöld. Já, það er dauður og hellingur af pinnum í boði, en það getur orðið erfitt að ná þeim. Það er síðasta leikum. Við leyfum þessu að rúlla og vinna á eftir.
Síðasta kastið verið að fara í gang hérna í þessu leik 14, Matthías Leó á 14, þetta eru 2-4. Þá fara að reppa flutningarnir í gang fyrir síðasta leikinn. Bara verður strax að það Gunnar Þór í efsta sætinu, hann hérna hendi í eitt stykki 2.58 núna. Eva Þórhildur í 2.56 líka og Henning Óli í 2.47, þannig að hann var líka skor hérna einhvers staðar inn á milli.
Einhverjum aðeins eftir stöðunni. Svo sem ekki neinn sérstök breyting á toppnum. Bara leggjum okkur að skoða 8. sæti sem er yfir okkar núna, hann er með 14.85. Það er bara vel þjappað hana í kring í skorinu á strákunum. Þetta lítur út á skjám hérna í Saka 16. sæti mikið. Tristan Máni sem verður með það með 13.92. Fyrir síðasta leik, 13.92, 16. sæti. Við býðum eftir stöðinu þá þið sem þekki þetta, þið viti hvernig þetta er og þið sem þekki þetta ekki, þá segja frá því að það þarf að vera alveg í sæmilegu standi til þess að spila 8 leiki í röð sem tekur 4 klukkutíma. Þá sé ekki sama ákveðin og í sömu íþróttagreinum og svo tennis, en það er einhver síður tekur þetta vel á að kasta keilutölu í 4 klukkutíma. Tölur úr Grafarvogshreppi. Það er fyrsta sæti Gunnar Þór, 16.43, hér er 235 með þetta. Annars sæti er Hinrik Óli, þriðja sæti er Mikael Aron, fjórða er Matthías Leó, fimmta er Hafþór Harða, sjötta Adam Geir, sjöundi Stefán Klassen, áttundi Evan, 9. Hlynur, 10. Tómas, 11. Magnús Sigurjón, 12. Adam Pavel, 13. Róbert Dahl, 14. Ásgeir Karl, 15. Þorgils Lárus, 16. Tristan, 17. og vantar þá 72 pinna upp að komast inn í Matthíashelgi, þannig að það var nú að teljast harla ólíklegt. Eitthvað hérna hjá eiginlega 13. til 16. sæti, það er bara að fara út átt þess að eitthvað breytist þar eitthvað það.
18. er Haukur Ben, 19. er Freyr, 20. er Guðmundur Sig, 21. er Arnar Óli, 22. er Þórarinn Már, 23. er Magnús Geir og 24. er Haukur. Við kemum í streymið undir lok þessa leiks og þá pökkum við svo saman. Stefnum að því að ná viðtali við þann sem að tekur forkeppnina. Þið getið kíkt inn á Facebook, síðu Keppnissambandsins, séð stöðuna í kommentu undir stöðuna úr fyrsta leik. Og það getið leika ykkur að skoða svona hvernig þetta raðast upp fyrir hérna kvöldið í kvöld. Það er að segja hverjir eiga séns að hérna gera öllu á 8. sætinu og komast í hérna undanúrslitin á morgun. Þetta er tiltölulega jafnt þarna svona miðju pakkanum í efri hlutanum. Það eru komin á eftir, það er eitthvað skemmtilegt í gangi, annars gangum við frá þessu eftir.
Ég ætlaði rétt ónið þess ekki að fara að díksa þetta hérna núna en það kíkið á streymi á efra settunum frá 1922. Það Adam Geir komið með 8 fellir í röð. Það alveg þokkaleg stemming hérna uppi, bara á fólkinu í kringum hann. Raffi líka á góðu skriði þar uppi, hann að stefna í 279. Fyrir neðan, Mikael Aron hafa með fyrstu 5, svo 9 fengju. Annars staðar Henrik Óli að spila þetta á orðan 4. ramma en annars bara 5. Og það svona eitthvað fyrir neðan. Nóg að háu leikum greinlega hérna í síðasta leik. En cross-up þetta við Adam Geir, þannig að klárum við þetta.
Hvað í gangi hérna hjá okkur? Þetta nú að ég að klárast. Einhverjir búnir. 17-18 búið. Endar í 18.27 ef ég sé þetta rétt. Gunni 18.44 þannig að hann heldur efstu sætinu. Þið fer langleiðin í 1800. Og aðrir minna. Atakir bætir í klárar 2.64, 17.75. Það er geggjað hjá honum. Þannig að og það er bara gaman fyrir hann að hérna komast í topp 8. Það er saga til næsta bæjar og sveitabæjar og allt það. Við klárum þetta streymi áður en að endalega staði komin inn og þetta bara vísa okkur inn á Facebook-síðuna. Það sem að hérna staðan verður uppfærð, svo kemur eitthvað frétt inn á vefinn hjá okkur, kli.is. Tökum líka hérna viðtal við þann sem verður í efsta sætinu. Posti því einhvers tímann hérna síðar í daginn á YouTube-brásina. Og hérna minnum ykkur bara svo á hérna undanúrslitin í kvöld klukkan 6. Það verða konurnar að spila á brautu 9-14 og karlarnir á 15-22. Og stefnum við bara á því að byrja spilið í hérna strax klukkan 6 í uppbytunni. Við höfum þessu bara að rúlla hérna út, annars bara heyrumst við í kvöld.
fyrir ekki til þess að reyna að ná. Þú skilja þetta við ákveð.